Nes I benderfynu dod i astudio Bangor oherwydd yn bennaf oherwydd bod nhw'n cynnig y cwrs drwy gyfrwng Gymraeg ac o hynny'n bwysig iawn i mi am bod fi wedi derbyn addysg uwchradd cyfrwng Cymraeg ac o'n i'n awyddus iawn i barhau trwy gyfrwng y Gymraeg yn y Brifysgol. Dwi'n astudio cerddoriaeth ac mae'r adnoddau sy'n ar gael i ni yma Bangor yn ardderchog. Mae'r darlithwyr cyfrwng Cymraeg yn anhygoel a mor gefnogol a mae'n braf cael dosbarth fach ohono ni sy'n astudio trwy gyfrwng Gymraeg a sgynnon ni mond gofyn cwestiwn o dim byd i'r darlithwyr, maen nhw'n hynod gefnogol. Fues i'n digon ffodus o ennill y Prifysgoloriaeth efo'r Coleg Cymraeg. Mae hynna'n golygu mod i'n cael 3,000 o bunnau sy'n hwb enfawr tra'n astudio yn y Brifysgol. A dwi hefyd yn lysgennad i'r Coleg Cymraeg, lle dwi'n cael hyrwyddo addysg uwch cyfrwng Cymraeg a dwi'n mwynhau yn fawr iawn. Trwy fod yn lysgennad, mae'n ofynnol i ni sefyll arholiad tystysgrif sgiliau iaith a mae hwnna'n gymhwyster ychwanegol sy'n mynd i edrych yn ofnadwy o dda ar CV. Ac yn rhan o'r asesiad, mae'n ofynnol i ni gwblhau asesiad llafar ac asesiad ysgrifenedig. Cyngor fyswn i roid i fyfyrwyr sy'n ystyried sefyll ar arholiad tystysgrif sgiliau iaith. Does angen poeni o gwbl, mae yna ddigon o gymorth ar gael trwy ganolfan bedwyr. Da ni'n cael sesiynau paratoi at yr asesiad llafar a'r asesiad ysgrifenedig, felly mae yna ddigon o gymorth ar gael a sy'n angen poeni o gwbl. Dwi'n aelod brwd o IMCFA ac yn byw yn neuadd GMJ a da ni'n cael llawer iawn o gyfleoedd i gymdeithasu yn ystod ein blwyddyn yn y Brifysgol. A dwi wedi cael llawer o gyfleoedd efo aelwyd GMJ hefyd. Da ni'n cystadlu'n Cerddoriaeth a da ni'n gwneud cyngerdolig. Dwi'n is-olygydd yr adran gerddoriaeth yn y llef, lle dwi'n hel erthygla cerddoriaeth at ei gilydd ar gyfer yr rhifin sy'n dod i fyny. Dwi'n gobeithio cwblhau profiad gwaith a gwneud yr wobr cyflogadwyedd pen dwi'n fy ail flwyddyn i'r drydydd flwyddyn, oherwydd dwi'n meddwl fydd o'n edrych yn ofnadwy o dda ar CV ac yn rhywbeth ychwanegol i'r radd fyddai'n obeithio i gwblhau ar ôl gadael.